rahmat sareng salam Kanjeng Nabi Muhammad pamimpin alam Jukan kasat jesana pamilina serta sahabat setetika kasena ika dinton nutor akina begini sa akin naman dito. Ito yung ingat mo. Gani bang bird. Oh, yumi. Di mami lambat na. Papatin mo na di siya. Rukun ibadana sopaja asanga oleh kencerna nampani pasa sampurna bulan Sya'bana ota baru yat neng hakim putusanna Komar kan? Jonjo yaro الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله يا الصلاة يا الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة محمد الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله بسم الله الرحمن الرحيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه استغفر الله العظيم الذي لا إله Salat terawih salatan jamaah. Budak apa kamu? Keredem. Ya terawih lah. Memang di bulan Ramadan dia beda sholat sunat tarawih. Tapi selebih penting apa jang sholat sunat dia gelu. Lo berapa siapa jang tarawih? Tapi riberian engkau apa jangan diseru langsung apa jangan terawih ni kamu? Iya juga lo beratarawih gantiin sholat sunat dia. Terus minta genten. Ya berarti milih sekenya kan kencerna rajaan sholat sunat dia. Sholat sunat dia pas apa jang tarawih. Jang sunat gitu. Doa yang apa jangan